Maka untuk peureuloh Islam, seubeuna jih peujahé jih mantong ureuëng bak na iéleumé, insya Allah reuloh Islam. Awak orientalis nyang reuncana neupeugah reuloh Islam dari jameun dilakukan survei. Disurvei-survei tadi. Nyan awak nyang aneuk-aneuk ureuëng nanggroe Islam, aneuk muda, asai keureuja bak perusahaan, maksud jih bak kapai luar negeri, bak macam dum. Nyan hina target jih beureuloh. Itawar minuman keras, itawar macam hal-hal yang merusak akal lah, mabuk-mabuk. Macam perilaku nyang jih beutinggai Islam watée keureuja bak perusahaan-perusahaan awaknyan, na misi beupeulikot Islam. Dan juga misi-misi macam yang lain. Tapi watée ikalon, Islam nyoe patah tumbuh hilang berganti. Ha. Selalu lahir generasi-generasi laén, ipeugah nyoe, teubiet laén. Habéh-habéh. Dai peuriksa, peue sabab? Karena aneuk-aneuk muda Islam nyang ka ipeureuloh jih di saat masa pancaroba jih, bak saboh saat jih sadar ilom, ibalek bak thot. Watée parék-parék sa, le ireumpok. Le ireumpok didikan naseuhat mak jameun masa ubeut. Peue nyang ipeudeungoe bak mak ih? Dari manyak nyan rupa jih han tuwoe trok ngon tuha. Meunyoe watée deungoe dudoe le tuwoe. Peue nyang geudidik lé mak nyang iduek di alam bawah sadar, bak saboh saat jisadar. Mak lôn jameun geunaseuhat nyoe lôn ka reuloh. Timoh keuinsafan, watée nyan ibalek. Beurarti nyoe hideh masalah bak ureuëng inong Islam, ibu-ibu muslimah yang melahirkan anak-anak, nyan sebagai pembimbing pendidik pertama bagi seorang anak, mulai dari dalam masa kehamilan sampai bayi. Karena na didikan jih itamong ngon alam bawah sadar. Ha. Iduek lam jiwa. Pengaruh. Maka salah satu jih nyoe payah peureuloh ureuëng inong deh. Peureuloh ureuëng inong bék jeuet keu tukang didik aneuk, tukang bimbing aneuk nyang beumeu-Islam. Maka thon 1911 ipeugét pergerakan kebebasan wanita yang melangkahi norma-norma Islam, yaitu ipeugét di Lucknow, India, yaitu gerakan emansipasi wanita. Jadi, lam hal nyan, peue tacok keusimpulan lé tanyoe? Rupa jih peundidikan keu ureuëng inong nyoe, agama nyoe peunteng, kareuna nyan ma ureuëng nyan. Kareuna aneuk nyoe teutap bahasanya bahasa ibu, makanannya makanan ibu, perilakunya perilaku ibu di dalam usia yang paling dini. Sehingga lahirlah, untuk meunyoe inan gét, lahirlah aneuk-aneuk muda yang cinta agama. Nyang peureulée tanyoe cok lé geutanyoe peue? Watée takalon roh manyak sang-sang ka hana peungaroh. Mulai ata geupeuratéb jameun hinan, ata geumeuratéb peue geukheun ka geumeuratéb, geurok, "La ilaha illallah." Na manyak meuteupeu sapeue. Itu pengaruh masuk ke alam bawah sadar jih. Peue-peue na manyak. Beda. Peue nyang berlaku walaupun jih lam ayôn. Nyoe jih akan beda singoh tumbuh. Tapi meunyoe mai peue laén, meurot nyan aju. Nyang peureulée tanyoe peugah, walaupun hana hi, Meunyoe ka itamong lam jiwa jih, nyoe na peungaruh. Meunan cit watée aneuëk muda-muda nyoe, walaupun jih kadang-kadang lheueh tapeugah, geusot hi. Ya. Hana peue-peue, ya. Pokok jih ka lheueh tasampaikan. Tanyoe na usaha tasampaikan peumikiran. Kadang jih na teungoh masa nyan han ék ikontrol droe. Gusok dada mantong hana peue-peue. Yang penting sudah tersampaikan. Peue nyang penting lam ulée jih, walaupun nampak jih hana berubah. Tunggu waktunya, pada satu saat dia akan sadar kalau panjang umur. Meunyoe hana ceumpat meuninggai. Maka hal nyang baik nyoe nyang jitamong lam pikiran harus lakukan terus-menerus. Tetap beda. Maka neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Ingatkan, karena mengingatkan bermanfaat keu ureuëng meuiman. Walaupun ta-eu hi hana, tetapi nyan ka beda. Nyang bék tapeugah, "Pane na, ideh ka lheueh, ka lheueh tapeubeuet nyan wagoe dudoe ka hana lé, hai jak lé." Nyan wagoe nyan ka manfaat nyan. Sikureueng-kureueng jih akan beda ngon awak nyang hana meusigoe. Pane na, até ku-eu hi saban. Hana, nyan meunyoe hana meusigoe, leubeh parah bak nyan. Lheueh na nyan maka deb na ni. Nyang manfaat teutap na. Ha, maka lam hal nyoe, nyoe ci peulaku ureuëng. Ci aja. Cuma cara mita nyang bék lheueh sigoe tapakat han geutem. Ladôm ya kisah aju, ka lheueh kupakat han geutem. Bék meunan cara, nyan sabe-sabe, hase nyan keuneuk lheueh buet lagée ureuëng meu'en ban. Lheueh geupeusipak wagoe hana ilop teubiet aju. Ka lheueh kusipak langgong wagoe hana ilop sayoe, maka neuteubiet keuh. Ka lheueh kupeuplong bola, teuh kusipak han timang ngon gon, teuh timang, ka idrop lé kiper. Hai kok main lé keuh. Hana jih. Asai gohlom yub prip meu'en saja. Hana, oh, ka ya ilop lam gon tanyoe, teutap meu'en lom tu. Kecuali ka yub prip nyan baru piôh. Meunan cit meunyoe ka geuyub prip lé Malik Maut, nyan piôh. Kita baru piôh. Nyoe gohlom geuyub prip. Ya, asai su batai ti teubi musu sabe-sabe. Ya, gerak langkah, gerak langkah sabe-sabe. Itu nyang geuibadat tu. Boh meunyoe tapeubuet ikhlas, tanyoe meusti tapeubuet gob. Ha, tapeurunoe doa seumayang. He, tapeurunoe hai tem jeuet-jeuet. Na rugoe? Hana, pahala peurunoe teutap na jih. Masalah pahala jeuet jih, jih laén lom. Nyang rugoe hana buet keubaikan. Meunyoe ka tapiôh nyang ka hana lé. Tapi meunyoe selama masih bergerak terus-menerus, walaupun lamban, walaupun penuh tantangan, insya Allah pada saatnya akan berhasil. Tapi meunyoe ureuëng meukat ka geutôb toko, nyan hana peue taharab lé, ka abéh. Geutôb toko hana lé, ya. Nyan utang hana lé ngon geubayeue, utang gob, utang bagai nyan bak gob hana bayeue lé. Nyoe ka tôb toko, maka han jeuet tôb dôb. Katakan terus, jangan pernah diam, bergerak terus, jangan pernah berhenti. Cit meunan pola Rasulullah. Tanyoe tapeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Tapeugah mantong. Eh, Nabi kok jai tantangan. Disakiti, ié-ié. Nyan tanyoe bék isakiti, ka na jadeh lé. Ikun, i-framing di na, i-framing. Lalu peugah nyan TKD, ka ipeugah aju. Nyan padé na nyan, kepentingan politik, hai. Hana jadeh lé ju. Ya kan? Keuneuk lheueh buet. Iya awak jih pih hana roh yak beuet yak mita ileumé. Pakon hana jadeh? Na ureuëng peugah kepentingan politik. Trok keudeh singoh uroe akhirat. Hai ka pakon lam nuraka. Hana ileumé droe ku. Pakon hana ileumé? Hana ku, hana roh kuat beuet. Ha, nah, ni pakat-pakat meurunoe ipeugah politik. Hana jadi tamong lam syeuruga. Gara-gara gob peugah jih. Sebenarnya nyang peureulée perbaiki semua. Semua perbaiki, nyan peureulée perbaiki. Agama nyoe hadir memperbaiki. Ladôm ya gitu, peugah ya piléh, peue kan? Peureulée geutusok keu. Ka hana jadi jak beuet. Nyan nyoe tabagi péng han geukheun meunan. Ban tajok seudeukah, nyoe pat teungoh bagi-bagi seudeukah. Hana peugah nyan keupeuntengan politik. Aya ada gacok aju. Ban tatawar iéleumé, ka geupeugah nyoe jih. Padahai nyan keupeuntengan. Boh inoe keupeuntengan dunia dan akhirat itu jauh lebih penting daripada keupeuntengan sebatas dunia. Ka meunan? Teumita iéleumé nyoe, trok-trok lheueh maté peureulée. Untuk tamong syeuruga, ngon iéleumé cit. Pane na teubatas. Óh lheueh nyan meunyoe tapeugét, peugét nyoe keu uroe nyoe membantu. Meunyoe aneuk muda nyan taté-kadé, beumanfaat keu droe lé. Lheueh nyan jih bagian masyarakat i gampông, beumanfaat keu gampông. Bék jeuet keu tukang kaco. Oh jih na keuhidupan pribadi, nyan peurunoe, phon beuitem ilée. Supaya tertib keuhidupan. Berarti nyan tujuan nyang leubeh penting. Dah hana leubeh rayeuk bak nyan lam keuhidupan nyoe. Cuma i tanyoe nyoe, i droe di Yehuda jeumpa nyoe. Bék gadoh na eu ureuëng hana tem. Na seutôt ureuëng tem-tem tu. Bék gara-gara ureuëng hana tem tasurot. Tanyoe lagée sales. Watée tapeubloe barang, kok juk dum meurumpok ngon ureuëng han bloe. Pane na woe rumoh. Watée peutawar, hana ibloe. Geubalot laju gak woe ju rumoh. Ka lheueh kupeutaba, han ibloe gak woe ju rumoh. Nyan pane nyoe meunan cara. Jak lom, dum meurumpok ngon ureuëng bloe. Sampai meurumpok. Lam 20 droe meurumpok sidroe. Ka meurumpok. Nabi pane meuiman mandum-mandum lé phon. Phon cit peurumoh geuh lé phon. Khadijah phon nyang meuiman. Óh lheueh nyan asyiratakal aqrabin, bah. Geupeurunoe Tuhan, hai Muhammad. Nyan nyang dekat-dekat ilée ka pakat. Ha, keu ureuëng jiôh-jiôh. Padahai Nabi nyoe rot gét, leumo isa gét, rot carông, iéleumé pih leumo isa, dumpeue leumo isa, rot makhluk afdalul khalqi. Tapi bak peubuet agama nyoe teutap bacut-bacut beuh. Asai bék piôh-piôh sagai. Hase sigoe hom nunggu. Nyan sigoe tak jeuet peuleupeue bak pisang. Peuleupeue bak pisang, cok crup tak aju. Meunyoe ren hase nunggu. Payah geugeujok. Greng, greng, greng. Meunyoe ka bri kuweuet piôh siat greng, greng lom. Cit meunan agama. Kon koh bak pisang. Maka hase mental koh bak pisang jak peubuet agama. Ya, hase. Nyang peureulée, até geuneuk koh ren, beulagée koh peuleupeue bak pisang laju, geucrup beusigoe meunan laju. Nyan hana deungoe. Ad-dinu matin fa ughilhu birrifq. Agama itu keras, ya. Maka masukkan dengan lembut. Cuba cup, cuba cup, peulop teubi-teubi. Ha. Meuhareulah. Boh ka. Ren nyan na ilawan keu gajah? Ilawan. Ka igoe sang ilawan. Teudah geureh-geureh, meugaréh meunan. Bagi ka ilawan jih. Tapi cit keu geureh-geureh aju-aju. Bacut-bacut terus-menerus. Hase ngon langsong. Meunyoe peureulée beubagaih, putus asa dudoe. Isti'jal qabla awanih, uqiba bihirmanih. Jih ada masanya. Allah sunnatullah. Mandum butuh proses. Pula agama nyoe keupeuntengan akhirat. Leubeh bak tapula bak u, kon pula bak bayam. Meunyoe nyang ijih nyang kreueh-kreueh nyan beu muboh, nyan butuh watée. Kon pula bak bayam ijih. Meunyoe ureuëng hana saba, hai ka pula bak u, ka hai pula-pula hana muboh. Lheueh pulang uroe nyoe singoh geu, mah hana muboh. Singoh geu hana muboh, keucewa gaju. Karena dia berpikir instan. Tapi jih butuh watée dia. Nyang bék piôh-piôh sagai. Jadi mental-mental nyoe udeb agama. Han udeb agama ngon ureuëng nyang berpikir isti'jal. Maka bék piôh-piôh. Likulli musykilatin hal. Semua problem itu ada jalan keluarnya. Bukan nggak ada, cuma tinggai tatu'oh sagai. Nyoe keuh bak mita tu'oh nyan sagai. Maka hal nyoe keuh seubeuna jih nyang peureulée talakukan lé geutanyoe. Oleh nyan nyang laén bantu. Agama nyoe han sép ngon pangkai teungku tok. Ha. Meunyoe lam gampông nyan, meunyoe pak keuchik han geutem, hék cit. Ha, meunyoe tokoh-tokoh laén han geutem, hék cit. Teutapi, peue tugaih, sampaikan ilée. Nyang peunteng nyoe ka lheueh tapeugah. Pakon? Keumungkaran keujahilan nyan, nyan tanggong jaweueb beusama. Meunyoe han tapeureumeun, meuweuek desya beuh. Meunyoe keumungkaran hana talakukan amar ma'ruf nahi mungkar, nyan kon desya ureuëng peubuet mungkar mantong, apabila geutanyoe hana talaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Maka pakat peugét atra nyoe. Ha, training-training nyoe dalam rangka ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ha.